Azul. Txebber-d ass-agi n wass n ssebt 4 meɣres 2023, tiddukla Amicale Internationale des Supporters de la JSK, belli Miloud Ɛibud, yiwen n wudem yettwassnen n terbaɛt n la JSK, belli yeḍra-yas iḍelli n wass n lǧemɛa tameddit neɣ deg yiḍ, yeḍra-yas un malaise, meɛna atan bxir wa ɛla xir, ɛla ḥsab akka t-id-tenna l'Amicale Internationale des Supporters n la JSK. Tenna-d l'Amicale akini belli yeḍra-yas lmalaise akini, ilmend usmekti umeɣras Lɛerbi Ben Mehdi di Ɛin Mlila, iḍelli n wass n lǧemɛa, anda wwin-t ar sbiṭar, atan mbeɛd imi t-duwan, atan bxir wa ɛla xir. Terna tenna l'Amicale Internationale des Supporters de la JSK belli tettaṣel yid-s u ixebber-itt-id, ixebber-d iɛeggalen n l'association akini belli atan bxir wa ɛla xir, u diɣenni yerra-d tanemmirt i wid akk i yetqellqen ɣef lḥala-ines. Ula d nekkni ad nernu ad d-nini nettmenni-yas i Mass Ɛibud Milud ḥellu s lɛejlan. Tanemmirt-nwen. Azul. Txebber-d ass-agi n wass n ssebt 4 meɣres 2023, tiddukla Amicale Internationale des Supporters de la JSK, belli Miloud Ɛibud, yiwen n wudem yettwassnen n terbaɛt n la JSK, belli yeḍra-yas iḍelli n wass n lǧemɛa tameddit neɣ deg yiḍ, yeḍra-yas un malaise, meɛna atan bxir wa ɛla xir, ɛla ḥsab akka t-id-tenna l'Amicale Internationale des Supporters n la JSK. Tenna-d l'Amicale akini belli yeḍra-yas lmalaise akini, ilmend usmekti umeɣras Lɛerbi Ben Mehdi di Ɛin Mlila, iḍelli n wass n lǧemɛa, anda wwin-t ar sbiṭar, atan mbeɛd imi t-duwan, atan bxir wa ɛla xir. Terna tenna l'Amicale Internationale des Supporters de la JSK belli tettaṣel yid-s u ixebber-itt-id, ixebber-d iɛeggalen n l'association akini belli atan bxir wa ɛla xir, u diɣenni yerra-d tanemmirt i wid akk i yetqellqen ɣef lḥala-ines.